Hi lai caan ah hin Zahulian ih thlen inn pa Zahup Thang cun a mikhual a simi pa tlangval thiam pekte ti ih a rak ruahmi cu mi maksak danglam zet a si zia thu a thei. Cu lawng hman va si loin a thinlung thupte in a naupa Zalian thawn bang aw a rak tinak, a ruahnak pawl te hi thil thungai thu te a si ke maw ti vek tete tla cu a ruat ih, Phaihmun khualalpa Hrehmung ih tualrawn ih thingtan keng ih ding ṭeiṭi, tlangval thiam pekte tlangval nonal te cu Phaihmun khua pawl cun a zoh kha va pan le va naih ngam lo cun cuticun an thlir ṭuamṭi hai. Phusamnak rura ṭhen kuanak. Zahulian ih ding ṭeiṭi cu Phaihmun khua pawl cun keh le vorh ihsin siseh, an khualalpa inn zaute in siseh, an thlir ṭeiṭei. Tawk fang hnu cun Phaihmun khualalpa Hrehmung tla cu a hung fim harh, a hung lungfim deuh tikah cun a hmai ih a ding ṭeiṭimi tlangval cu fiang zetin a zoh. A khua ah hi vek tlangval a neih lo tla cu fiang tein amah in a thei fawn si. Ih cuti ih thu a ruah rero lai ahcun a hmai ih ding tlangval a hmel zoh men khal in a taksa pianken a phum awk dan pawl felfai te zoh paihtu hrangah cun mi cak zet ding, mi ralṭha zet ding a si zia cu a taksa khalah fiang tein a lang. Zahulian khal cu tawkfang hnu a thin a daih hnu cun a thingtan kenmi tla cu a thlak ih cuticun a thlen inn lam Pa Zahup Thang le Nu Thiamkai te inn lam cu a pan hnelno. Cuti ih a liam tawkfang hnu cun Phaihmun khua ih an tlang upa hrekkhat pawl tla cun an khualalpa tla cu, "Na ṭha maw? Ziang na cang? Ziang na bang?" tiah pakhat hnu pakhat an ra sut rero hai. Ih cutikah Phaihmun khualalpa Hrehmung khal cun a aw a von then khurh kho ih a lalpuan sih tla cu a von sih ṭha ih a lalpuan ih leivut le leipawl rak kai pawl tla cu a von thing khului loi. Cuih hnu ahcun, "Mitu kan hmai ih tlangval ra suak kha khui khuami saw a si, zawi mikhual saw a si, a thei nan um pang maw?" tiah a tlang upa pawl tla cu pakhat hnu pakhat a zoh. Zoh hman in cuih a thusuhnak cu an sawn thei ta lo. Ih cutikah tawkfang hnu cun miburpi lak ihsi cun Pa Zahup Thang tla cu an khualalpa ih lam cu a rak pan. Ih cutikah Pa Zahup Thang cun, "Lalpa, kanmah kan mikhual a si. Amah kha a ramluah khua, Khuangpu milalnak khua ihsi in kan khua ih ṭulcak khai ih ra a si. Mizan lam tla kan inn ah a riak," tiin a thuhla felfai te cun a sim a ruah rero. Ih cutikah Phaihmun khualalpa khal cun, "Zawi fa saw a si ih a va mak lawmmam so. Kan khua ih micak le miralṭha pawl hman pakhat le pakhat hman ih an tawng ngam lo. Sukte micak an timi rori, zan thingtan thawn rori khati ih ra tawng ngamtu cu anih tluk ih miralṭha hi kannih lai hrin ah teh hin an um nawn ding maw?" tiah Phaihmun khualalpa Hrehmung cun a hmaika ih rak ding an khua pacang sakap thei zet an timi Zahup Thang tla cu zoh phah cun cuih thu cu a hun sam suak tikah Zahup Thang khal cun a mangbangpi ve ngaingai. Khati ih Zahulian a thlen inn lam pan ih a suk thla hnelhno kha an khua ih putar hrekkhat pawl tla cun an rak zoh duh ngaingai. Ziang ruangah ti len an tlangval ṭhat lai, an san lai caan ih Lungtian khua, Lungtian khuaruntu an rak timi Zalian ih hmuihmel thawn bangawknak a nei zet ti cu Zalian rak hmu zotu le Zalian thawi nai awte ih tikcu caan rak hmang dah zotu putar hrekkhat pawl tla cun Zalian hmuah a thi zo si ih ziang titu dan saw khai milai tete cu tiah an mangbang thu tla cu pakhat le pakhat an sim, an rak ruah kerh ko hai. Tawkfang hnu cun khuami pawl tla cun inn lam an pan fingfing hai. Ih cutikah Pa Zahup Thang khal cun an inn lam cu a vung pan ve. an innsung tapsak i Za Hu Lian rak to ngiaungi, thinphannak le ningṭihnak nei lo ti theih theih fahran i nauhak nawi tla rak capo i rak lehpi kerh ko rerotu Za Hu Lian i cangvai dan le hoiher dan a zoh tikah cun a thinlung ah ziang si maw zawngte i theihnak nei si maw khin amah ah thil danglam zet a um. I cutikah tawkfang hnu cun Za Hup Thang i nupi Thiamkai tla cun thaithawh ei tla cu a von tim tuah i cuticun thaithawh an ei. An thaithawh ei lai ah tla cun Za Hup Thang tla cun an mikhualpa cu a zoh rero. A caan le khon Ramluah khua na nu le na pa teh ziangha an ṭuan ṭheu ti vek. Tuikum lam teh buh teh nan thar ṭha maw ti vek tete si in thu tla cu a von sut thok rero. Za Hu Lian khal cun mithmai pan siam si te tla cun a rak let a rak sawn ve vivo. Tawkfang hnu cun Za Hu Lian khal cun, "Ka pu, na remcang a si le khon thaithawh khawh ve te hin kan khualam pan i tlung ding ka si i ruangah nan khuadai tiang, nan khualan tiang te tal in rak thlah thei kem, thu pahnih khat te lo sim lo hlawm ta ding ka nei," tiah pacang thungai thu zet ti theih theih fahran cun a thlen innpa Za Hup Thang i mit i zoh phah cun Za Hu Lian cun cuticun a thlen innpa cu a sawm. I cutikah Za Hup Thang khal cun, "E, man tuk e, tulai cu hi na ṭuan awl lai fang si khaw. Ka paih le khon sim lamah ramtla ka tawi ke maw ka ti i ka man ni tuk ho khaw," tiah awka ṭha zet cun a rak let ve. Cuticun an thaithawh tla cu puar zet cun an ei. Pa Za Hup Thang hi zakap thei zet a si i ruangah hiti vekin mikhual an caam rei tla a si lo ahcun mikhual an caam sung hi cu sarep le ṭukmaṭak tete rawl hmeh thaw thaw thawi rak mikhual theinak ding hi a nei ringring ṭheu. Cuvekin himi zing i an thaithawh khal hi sakhi sarep le turbung hang duhtawk te i an von in, an von ei cu an pumpuar a ṭha zet ding ti cu hiti ruah men khal in theih a theih. Thaithawh an khop tawkfang hnu cun pum an rem thluh hnu cun Za Hu Lian khal cun a thlen innpa Za Hup Thang cu a von mitmei i cuticun Za Hu Lian khal cun a thlen innu Thiamkai le a fanau tete pawl tla cu a mangṭha hnu ah, "Tikcu caan a rei hlanah nan khua ka ra tlawng leh ding. Nan khua ka ra tlawn tinten nan inn ah mai inn vek rori in ho khaw ka ra tlun ding," tiah mithmai ṭha le awka zangkhai zet cun Za Hu Lian cun a thlen innte cu cuticun a mangṭha ta. Za Hup Thang taw cun an thlun a hno hnaw i an khua an lan tawkfang an va feh cun colh hmun te le rua i tidai lakmi ti awn ker ko te hiti zoh men khal in a dai thaw zet ding ti theih theih fahran cilti thiang kerhki te an va thlen le ve te cun an pahnih cun an to i an cawl. I cutikah Pa Za Hup Thang tla cun a kuakpi tla cu a von cawng i cuticun a pak khul uh i lo. Za Hu Lian cun a thlen innpa Za Hup Thang cu felfai tein a zoh i Za Hu Lian i mitmeng ah cun thinnatnak si maw a si lo le khon a rak zoh ringringtu Pa Za Hup Thang i hrangah cun theihthiam a harsa zet. Asinain Za Hu Lian cun, "Ka pa," tiah hmakhatte ah mizan lam le tuzing an thaithawh ei tiang i ka pu ti i a kawh ṭheumi Za Hup Thang cu cuticun a ko ta riai. Za Hup Thang khal cu ka ang huau hi cun Za Hu Lian cu a hun zoh. I cutikah Za Hu Lian cun hitihin a ti, "Ka pa, kei hi na nau Za Lian i fapa Za Hu Lian kha ka si. Ka thuhla hi mi i an theih tam ka duh lo i ruangah hiti vekin nangmah lawng lo ko i ka thuanthu lo sim ka duh ruangah a si," tiah a von ti zawngah cun Za Hup Thang cun, "A ze, ka zum le ka ruah ban lo pin ho maw ka fapa," tiah a nau Za Lian i fapa Za Hu Lian cu duhthawh zet cun a von pom. Pacang le pacang, mipa le mipa pom aw e ti loin hi ṭum i an pafa an von pom aw hi cu an mit ihsin mitthli a luang i an mitthli le canghnappi thaw cun an zoh aw i a caan le khon an hniphah thul. Cuticun an um an rem thluh hnu tawkfang cun Za Hu Lian tla cun khati i a nu thawi an tlan hnu i thil umtu dan tete a tlangpi thu tla cu a pa i u a simi Za Hup Thang hnenah tla cun a sim. A pa Za Hup Thang tla cu a thin a na, khatlam ah a lunglen a awi fawn si. Cuticun Pa Za Hup Thang tla cun, "Na nau Siang Sin teh ziang timaw zawngte tal in a thuhla theihnak na nei pang lo maw?" tiah tla cun a nau thuhla tla cu an rel, an ruahkherh ko rero. I cutikah tawkfang hnu cun Za Hu Lian khal cun, "Ka pa, kan cungzingnu in ka nun in zuah ding i tu i si tikcu a rei hlanah ka nu le ka pa i phu sam dingin ka ke ka kar suak thlang ding. Ka pa i milulak nam ka hnenah a um i cu lawng va si loin duhthawh zette i ka nu in i in timtuahsakmi ka hman thiam zetmi thal ṭha ngai ngai tla ka nei. Cu lawng va si loin tuiṭum nan khua i ka ra lakmi thir hi feizum ṭha ah ka serter ding i cuticun ka nu le ka pa, ka nau a nung maw, a thi maw a va si tla len kan innsungsang in siatsuahtu le hiti vek i kan innsungsang harsa zonzai i in tuahtu pawl parah phusamnak hram ka thok thlang ding. Cui ruangah Za Lian i fapa Za Hu Lian a nungdam lai timi hi a cang thei tawk in in rak thupsak aw. Cuti a si lo ahcun ka pu Lungtian Khualal a thin a heng ding i kan hrangah siseh, kan umnak khua le ram hrangah harsatnak thlentu ah kan cang riangri pang ding, tiah a pa Za Hup Thang tla cu thu felfai te cun a cah. I cuticun tawkfang an to an kom awk hnu ahcun Pa Za Hup Thang tla cu lungawinak in a khat. A nau Za Lian nungdam in um nawn lo khal sehla, a nau Za Lian i fapa Za Hu Lian cuti vekin nungdam tein a rak um i, tlangval rinsan tlak zet a si lawng va si loin mi cak le mi ralṭha, mi sual thiam ngaingai a si zia thu a theih tikah lungawinak in a khat. Cuticun siang lo cing te cun an pa fate cun an ṭhen aw miarmo. An ṭhen awk tawkfang hnu cun Za Hu Lian tla cu cak thei tawk cun a feh i an khua ram luah lam cu a pan. Lamzin a zawh duh loin khuitawk tawk hen ha kan khua ram luah a neihnak ding tiin a ratnak lamzin tla cu a zawh kir sal i cuticun khan remrem i si cun an khua lamzin lam a pan. Tawkfang a feh hnu cun a riahnak ding thingkung tum deuh le hmunhma a remcannak deuh hmun tete tla cu a zoh a hawl phei phah vivo. A caan caan le khon a vai dipte i puansia i tuammi thir feizum a duh vek takte i ser dingmi a tlun ngah, a langah a nei ngah zo tla cu Za Hu Lian tla cu a lung a awi ngaingai. Hi lai caan ah hin an khuami pawl in Za Hu Lian hi rak hmu hai sehla, Za Hu Lian i lungawi mithmeng hi hi tluk in ho maw zoh a rak nuam. Halang siarsi te i hni dah lo Za Hu Lian. Mi i cuti khati an ti lai caan khal i ṭongtam dah lem lo Za Hu Lian lungawi takte hramlak le thingkung hnuai hrawngah thinghnah ro pal sepso phah te i lungawi takte i a feh ṭhepṭho le a mithmai pante hi a hmutu pohpoh hin mawi ti lo awk ṭha lo khawpin duh a nung ngaingai. Tlangval suak pekte, a taksa vun le a hmaivun no mawite, a mitmeng fiah kelkite, a nu le a pa i duh nunnak latu cawitu bik, fa upa bik Za Hu Lian rori hi cu a hung tlangval suah i a vanglai tikcu le caan a hon hman tikah fala paziat meng in ha ngai i duh ding i a zun ngai in minung mit ihsin mitthli ziangtluk luang tak kei maw? Cuticun Za Hu Lian khal cu a feh vivo i tawkfang a feh hnu cun kawrte kap ah thingkung a par i riahnak ding rem zet a hon hmu. A lung a awi zet i cuticun thingkung hnuai ah tla cun a cawl hahdam hi a hi i cuticun tawkfang a colh hnu ah tla cun khuisaw hiti rori cun a cang zik lo, tiah Za Hu Lian tla cun a zanriah hmeh ding tete tla cu hawl ding cun a pok. Tawkfang a va feh i a van ṭhat hen ha maw si ding? Khua a thim thok mirmo zik thlang ti cun varit zanriak ding tete tla cu a hmu phah phah hai. Tawkfang kawrte ah cun a va ṭum i kawrte par thingzar, thingkung tum zet thingzar i varit nupa te rak to ṭha ngam ngaingai hrih lo a caan i ding eu au te a hon hmuh tikah cun a lung a awi ngaingai. I cutikah Za Hu Lian tla cun a saihli kenmi tla cu a von phorh ziar zo i cuticun ka hrangah cun pakhat a tawk ko tiin hiti a hon zoh i a tum sawn ti theihtheihmi varit tla cu a hon sai i anih vek hmuithiam hrangah cun ṭhelh ding rual a rak si lo. Cuticun varit a tum sawn tla cu a rong tla thum ek i lungawi zet i a sar i a tawngpu i a san hnuah a riahnak ding lam kawrte kap i thingkung lam tla cu a pan ṭhiamṭho. Tawkfang hnu cun cuih varit a ngahmi tla cu a puah i cuticun meisa ah a em i a hrekkhat tla cu rua tla cun rua sungah than in cuticun meisa ah tla cun a em i a hang tla cu duhthawh a zette cun a in. Cuti i zanriah puar zet i a ei hnu ahcun a pum a rem tawkfang hnu cun a ihnak ding lam thingkung parah tla cun a hung kai ṭaihṭo i thingkung kak minung pakhat hrang i ihnak le zan khat tlaknak ding hrang i remcang zet tah tla cun a to hiah hi. Hiti vek tikcu le caan ah hin mah lawng si ah tla hi cun hramlak ah hin leihnuai i riah hi ngam um thil a si lo. Ziang ruangah ti len sapi ti vekin milai an deh awlsam zet. Cui ruangah ram tawipa le sakap theipa pawl hrimhrim hi cun anmahte ram an toih le khualkhua an tlawn phei ah tla hi cun thingkung par i riah hi sahimnak bik tiah an rak ti ṭheu. Cuti vekin Za Hu Lian khal hin thingkung par i a riahnak san khal a si. Tawkfang zan a hung sim phahphah thlang ti cun a hnuai i thingro a sekkhawmmi te tla cu a vung vur i cuticun zan itthat ding cun Za Hu Lian tla cu a mit a sing. A caan len a ruahnak ah thil thul a dang tampi a von ruat suak thul. A caan caan ah tla cun a nu thawi lungbuk i an um lai caan ti vek tete tla cu a thinlung sungah a rung lang zut zo ṭheu. Hi vek caan ah tla hi cun Za Hu Lian in a nu le pa le an innsungsang siatsuahtu pawl par i phu a sam duhnak a thisen khaw aw le a lungtur hi a kiangkap nai ah milai um sehla cu a cumi ziang thawm hen ha maw ti ding khawpin a lungtur a rang. A thin a heng i a thisen hin phusam duh in a auh rero thok rero cu a si. Za Hu Lian khal cu cuti i thuruat kerhko phah i a rak it cu a itthat zik cuahco. Asinain a itthat zik cuahco maw ti cun a saklam ihsi cun thlipi hrang humho vek thawm in a run pan ta riai. A caan caan le khawn a kiangkap nai a thlen tla cun a reh i thlihrang vek e ti loin thinghnah len thlihrang vekin an cang sual so si lo, a mang a bang zet. A ziang hen ha si ding a ti. A caan caan le khawn a riahnak hnuai thingkung i minung hong kai um vek tla cun thingkung tla cu so zawng cun a hong awn hrut hro rero. A caan caan le minung thinheng to a thawm, thukam el a thawm vek tla cu a sak maw, a thlang maw, a umnak hnuai ihsi tla cun thawmvang a thei zuk rero. Tawkfang hnu cun a umnak thingkung cu minung thacak zet in nehsawh zet i sawi luih lo vek tla cun a rung hnin dutdo thul. Cuti vek i thil a um rero cu Za Hu Lian i mang tibang zettu thil a si. Za Hu Lian tla cu a hnuai ah a vong ṭum i a ziangah hen ha maw, a zawi huat thu ka sim ka rel len ka thei si lo, a cuti i a kei um men cu in ron ti. Nan ngam a si len ra suak uh, tiah Za Hu Lian khal cun cuti vek thawmvang a suahtu pawl cu sapi a si lo i milai khal an si lo, khuasia khuavang pawl an si ti tla cu fiang zet in a thei. Cui ruangah hiti vek i a hronak san khal a si. A nam kenmi namtong tla cu a hum ṭeiṭi i cuticun a ngamngam ra suak uh tiah a kiang i lungto tla cun a sak le a thlang tla cu a deng ṭhui ṭho rero. Tawkfang hnu ah tla cun a mailam pan tla cun minung tiat hrawng vek, thimmupmi vek, minung taksa pianken vek nei si, a hmel hmuh fiang theih si lo vek tla cun an ra pan i cuticun cuti vek i an rak neih zawng ahcun Za Hu Lian tla cun a nam tla cu a rak vei vukvi i a dunglam hmailam cuticun a rak kil aw. A caan le minung na tuar thawm vek tla cun cuih thawmvang cu a run thlun i cuticun na tuar thawm vek tla cu a vung hla ruangro i tawkfang ihsi cun a kiang nai an hung thleng lala fawn. A ti ngaihnak thei lo cun a meisa tla cu a von sawm ṭha i cuticun a meisa eng i a en theinak cin lamah tla cun a suk thla vivo i thlang lamah a suk thul, sak lamah a so thul, cuticun khuasia khuavang pawl thaw tla cun an hro rero. A caan len lungto tla in amah ngah zik zuak zo tla in an run deng ve thul. Tawkfang tawkfang hnu cun khuasia khuavang pawl khal in mi cak le mi ralṭha hi an rak thei thei an ti hi a dik zet. Tawkfang hnu cun Za Hu Lian tla cu Cuih thawmvang pawl tla cun an hlauhsan ih a ihnak ding thingpar lamah tla cun a hung kai kir leh sal. Himi zan a mang ah hin a hmel milai vek sisi, a hnar kawng hiauhiau, a ka le a mit ti vek pawl cu me kan ti vek pawl thawn a bang aw zetmi milai maw, ramsa maw si ding. Cuvek pawl cun Za Hu Lian cu an ra pan ih an lak ih a tum bik pakhat cun, "Ziangruangah so mizan ah ka fapa i rak thahsak?" tiah a rak ti. "Ka fapa neihsun a si, in rak thahsak ih ruangah nangmah lo thah tum in kan ra a si. Asinain milai lak khal ih kan hmuh dah lo le kan theih dah lo, milai danglam zet, mi cak le mi ralṭha zet na si zia le na pa Za Lian ih thuhla khal kan rak thei dah. Za Lian ih fapa cu si lo awla cu mizan ih na zanriah hmeh ih na rak thahmi vahrit kha ka fapa a si. Cuih ruangah na parah hin zianghman kan tuah lo ding. Asinain tuihnu hrimhrim ah cun nangmahte ih ram na toih caan ah siseh, sa na thah dingmi ah va ralring thlang aw," tiah an rak ti. Zing a hung ṭhang cu, "Aw, a va mak so, khuasia kuavang pawl hi nanmai umkelte vek ih um lo ih a ziangah so a khai vahrit ka zanriah hmeh ding duh zawng tak vekin nan rak can awkternak?" tiah a phun hmup hno ih cuticun Za Hu Lian khal cun an khualam ramluah lam cu a pan. Tawkfang a va feh hnu cun Za Hu Lian tla cun hramlak ih thingrah ei ṭha le ziangmaw tete tla cu a mom phah vivo ih cuticun an khua tla cu tuan te ah a va thleng. Tawkfang hnu ahcun Za Hu Lian khal cu a to a rem thei lo. An khua soserpa Van Kio te inn lam cu a hung pan ih Van Kio khal cu a sosernak pum ahcun a rak um lai. Cutikah Za Hu Lian tla cun a thir lakmi tla cu a vun phorh ih, "Ka pu, hihi thir ṭha a si ih ka duh zawng duh er taktein feipi i sersak dingah nangmah ka hung lo pan a si. Na ser man ding ziangzat a ṭul ding ti tla a cang thei a si le khon in sim thei ci awla ka nu le ka pa tla vung sim ka duh. Thir hi thir ṭha a si vekin mi inn ih an lo sertermi feipi vek a si lo ding. Kei ih duhdan feipi cu a lai ah a zum a um ding ih cuih si in seki vekin a sir le sir ah a ṭek ding ih cuih si in cuih a ṭekmi cu a lai lamah a hung kur ding ih cumi khal cu zum hiar hi tein in tuahsak ding, tiin leivut ah tla cun a feizum ser duhdan tla cu thinghngehreu te tla cun a von rin ih cuticun a von sim ta. Pa Van Kio cun, "A si, hitivek feizum a hmuh teh na hmu dah ngelcel maw si? A theih teh ka va thei dah lo em," tiah a rak ti. Ih cutikah Za Hu Lian khal cun, "Kei khal ka hmu dah lo. Asinain ral lakah siseh, sapi lakah siseh, hitivek ih feizum kan hum ahcun kan hrangah sahimnak le kan hrangah nehnak tampi in pe theitu ding ti ih ka ruahmi a si," ti a von ti hnuah, cuticun soserpa Van Kio inn ihsi cun an inn lam tla cu a vung pan. An inn a pan zin ah tla cun, an inn thlen hlan ah tla cun a thinlung sungte ah a pa Za Lian ih hmuihmel, a nu Ṭial Kip ih hmuihmel siseh, cuih si in tuihlan ih a rak khuasak, a rak umnak hmun ih anmah rak duhdawttu le rak lainattu tete pawl tla cu a von mang suak. Ih cuih zawng ahcun an innsungsang siatsuah thluhtu, a pa rak thattu pawl, Lungtian khua ih mi cak le mi ralṭha, mi sualral pawl tla cu a von mitthlam ih a kuttum tla cu na nawn cun a von hum ih a awn ṭhup ṭho thei. Tawkfang a feh hnu cun an inn cu a vung thleng. Lungawi mithmai zet phen ih lungawi lonak, thinhengnak mitmeng cu a nu le a pa hin an rak hmu thiam. A ziang thuhla kha rel lem lo cun, "Soserpa thawte cun nan hong bia aw rem thei maw? Sosernak man te cu ziang tivek so a si ding?" tiah a nu le a pa tla cun awka zangkhai zette cun Za Hu Lian cu an rak sawn lohli. Asinain Za Hu Lian cun, "E, ka pa, soser man ding cu zianghman a rel duh lo. Keimah tla tuizan lamah tla ka rung leng ding ih, na pa tla ziang ka sen rual a si ih ngai tla um a si si, tiah i ti ta, tiin a nu le a pa ih hnenah cun Za Hu Lian cun cuticun thu a sim. Hitiin Ramluah khua lamah Za Hu Lian in tikcu le caan a hman rero lai ah an sungkua ih an rak veihnak Lamzawl khua ih an rak umnak khuahlun a naunu Siang Sin tla cu tuihlan ih thu a rak theihmi le a kiang le kap pawl in ih mi ih fa ih an lo lak cop men a si, ti ih an rak ti thluh hnu khan Siang Sin khal hi a um a rem thei lo ih cu lawng va si loin a thuanthu felfai te theih duhnak in tikcu le caan reipi a hmang liam. Asinain in zing khat cu a pa Ai Thang le a nu Hniar Nei hnenah cun thil umtudan thuhla felfai te suh tla cu a duh. Ih cutikah thaithawh an von ei khop, pum an rem tawk fang cun an fanute Siang Sin Hlircin ti ih a hmin an rak thlengsakmi nute Hlircin cu a pa ih hnenah cun a ra ih mithmai dut ṭiamṭi te cun, hi lai caan ah hin a nu Hniar Nei khal hi a um ve. Cu lawng va si loin a u Ca Tlem khal a um ve. An sungkua an kim lai fangte a si. Cutikah Hlircin cun a pa Ai Thang hnenah cun, "Ka pa, kan khuami hrekkhat pawl in an fanu ding ih an lo lak cop na si, in ti ṭheu ih hi thu hi thudik maw a si? Ziangtin saw ka thuanthu umtudan hi in duhdawt ih ka zawn in ruat ih tikcu caan reipi ka sinak thuanthu hi in thupsak a va si tla len, zaangfah tein fala pitling ka si ve thlang ih ka thuanthu diktak felfai tein in sim thlang uh," tiah a pa Ai Thang mit fiang te ih zoh phah cun Hlircin cun cuticun thu a hun sim ta riai. Ih cutikah pa Ai Thang cun a nupi Hniar Nei cu a hei mitmei ih cuticun pa Ai Thang cun leilsin a bih ih a kun ngur ngi hnuah a aw a hun then khurh kho ih, "Cinte, si e, na nu le na pa hin na thinnat kan phang ih cu lawng va si loin fala pitling na hong si tikcu caan ih na thuanthu dik zet le tuihlan ah nan sungkua ziangti vek dinhmun ah nan rak ding ti vek pawl tla felfai te lo sim cu kan rak tumtahmi hokhaw a si," a von ti thluh hnuah pa Ai Thang cun, "Na pa hi Za Lian, Lungtian khuaruntu an timi mi cak le mi ralṭha a si. Na nu Ṭial Kip hi Lungtian khualalpa ih fanu a si. Asinain," tiin pa Ai Thang cun pa Za Lian le nu Ṭial Kip an fanute Cinte ti ih an rak kawh ṭheumi Siang Sin le a upa Za Hu Lian siseh, cuih si in na hmin tla hi Hlircin si loin Siang Sin na si. Na nu le na pa tla cun Sinte ti tla in an lo ko ṭheu, tiin a hmin an rak thlengsaknak thuhla pawl hmuahhmuah siseh, Lungtian khua ihsin dawisuah an rak si ih, cuih si in Lamzual khualal Van Uk Hnin in a rak hum ih, cuticun Van Uk Hnin tuih a umnak khua ih an um hnuah Lungtian khua ih mi cak le mi ralṭha pawl siseh, an tlang upa pawl in siseh, an ra dawi ih, cuti vekin Lamzual khualalpa Van Uk Hnin ih tualsum rawn ah a pa an thah thu le a nu cu cu vekin an hruai ih, cuti vekin thil umtudan tete a par ih thil a rak thlengmi pawl hmuahhmuah a pa thahsak a si thu le a nu khal cuti vekin hliamhma tuar in an rak dawi kir sal ih, asinain tuihni tiang a ruak tak ngial khal an hmu lo ti vek thu tete tla cu Pa Ai Thang cun lungzur zet le thinna zet phah cun a fanute Cinte tla cu a thuanthu dik tak cu a ruah kerh ko rero. Ih cutikah Cinte khal cun, "Aw, Hlircin si loin Siang Sin ho maw ka si?" tiah thu a von ruat. Cuih si in Za Lian ti ih mi cak le mi ralṭha, mi zaangfah, mi lainat thei zet an rak ti ṭheumi ka pa ho maw a rak si? Cu lawng va si loin ka nu Ṭial Kip le khon Lungtian khualalpa ih fanu si khawi a rak si, ti vek tete tla cun a hon ṭong suak mekmo. A mitmeng le a hoiher umtu dan ah a thin a heng ngaingai, a ning a na zet ti a theih theih. A sentet ihsin a tluk a bah caan ah siseh, hliamhma a tuar caan ah va siseh, cuti vek men ih ṭap dah lo milai a rak si. Asinain a nu le pa le a u lei thuanthu, an sungkua thuanthu a theih le vete cun Cinte khal hi sup awk a harsa ti si ding. A mitthli ihsin mitthli fim kelkite rong for kerh ko cun a thinnat zia tla cu a zawi sim le rel sal ṭul lo cun Cinte ih mitmeng ah cun fiang zetin hmuh a theih. A thinlung ah cun mipa vek ih thinlung ruh a si zia cu a hung irh suak ih a pa Aithang le a nu Hniarnei a zoh tikah, "Ka nu ka pa Maihrin dohfa rori, Maihrin fa vek ih in duhdawtnak parah ka lung a awi," tiah lungawi thu tla cu a von sim. Ih cuih thluh hnu ahcun Cinte cun, "Ka pa, a cang thei a si le nunau fa cu ka si nain ka nu le ka pa ih phuhsam theinak lamzin a um a si ahcun in kham hrimhrim aw hlah, tiah zaangfah ka lo dil," tiah a pa tla cu a hun bia. Cuti ih a pa a hun biak zawng tawkfang ah tla cun Lamzawl khua ih an tlangaupa tla cun tlang a run au lul lo. "Khua le mi pawl rak ngai uh law, Lungtian khualalpa kan khua in ih siah kan pek ṭheunak le khuahra leng a rak uktu Lungtian khualalpa Hrang Herh cun kum dang ih a rak tuah ṭheu vekin a zuamawknak a tuah leh ding. Hi zuamawknak ah hin meithal kah siseh, thirhlum den siseh, buanawk siseh, thalsai va siseh, cuih si in a phunphun a si ding. Hi zuamawknak ih a zuam theitu ding kan um a si len kan khua lalpa ih hnenah siseh, sim theih ding a si. Tuini ihsi in a ni riatnak ah Lungtian khua thlen ding a si," tiah an tlangaupa cun tlang a run au lul lo. Cutiin Lungtian khualalpa Hrang Herh ih hmin le Lungtian khua hmin cu lawng va si loin an khua ah zuamawknak a um ding thu himi ni ngelcel ih Lamzawl khua ih an tlangaupa in tlang a run au hi Pa Za Lian ih fanu Hlircin ih thinlung ah tum zetin hmun a run co cih. Thalsai zuamawknak a um ding ih meithal kah siseh ti vek tete in cuti vek ih thu a ruah kerh ko lai ahcun duk ti cun a run ṭhang duk dih ih a pa Aithang hnenah cun, "Ka pa, hi tikcu le caan hi ka hrangah sangka in onsak ve aw. Nunau fa zuamawk a ngah lo ti ih in hnong a va si lo ahcun a si lo bik ah thalsai pakhat tal hi cu ka zuam ve ding," tiah a pa cu a dil. Hi Hlircin in a rak semsuahnak Lungtian khua an khualalpa a pu a simi Hrang Herh, a pa rak thattertu le an sungkua rak siatsuah thluttu hi Lungtian khualalpa ih zuamawknak a tuah dingmi ah hin Hlircin te hi tel thei tak kei maw? Hlircin in ka pa ti ih a rak kawh ṭheumi Pa Aithang te hin a fanu Hlircin mipa vek rori ih thinlung khoh le mi ralṭha, mi tumruh hi kham zik te sehla, hi zuamawknak ih a tel tum ahcun kham theih te a si kei maw ti vek tla cu Pa Aithang tla cun a ruat rero zo ding. Ziangti vek takin hi zuamawknak hi tuah suak si kei maw?